Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа ҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Москва иҟоу аԥсуа диаспора иацырҵоит уаанӡа имҩаԥыргахьаз «Что? Где? Когда?» ҳәа хьӡыс измоу аинтеллектуалтә хәмаррақәа ирызку аусмҩаԥгатә. Убас анаҩстәи аиԥылара мҩаԥысуеит ари амчыбжь азы, апрель 20 рзы. Иазгәаҭатәуп арҭ аинтеллектуалтә хәмаррақәа даара иԥшӡаны ишымҩаԥырго, насгьы Москва иҟоу аԥсуа ҿар акыр ишеиднакыло. Убас актәи ахәмарра иалахәын 10 командак, аха аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, дара ргәы иҭоуп аԥсуаа рыдагьы егьырҭ акомандақәа ахәмаррақәа рахь рынашьҭра. Иазгәаҭатәуп азҵаарақәа раӷьырак Аԥсны аҭоурыхи акультуреи ишрызку. Насгьы ахәмарра мҩаԥызго даара ишырҭаху аԥхьаҟа арҭ ахәмаррақәа аԥсуа телехәаԥшра аефир ала рышьҭра. «Что? Где? Когда?» аинтеллектуалтә хәмарраҿы аиааира згаз акоманда иранашьахоит адизаинер Аида Гыцԥҳа лнапала иҟалҵаз атты ԥшӡа ҳамҭас. Амчыбжь асахьас иалаҳхит абри ижәбо афиша. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аԥсны асахьаҭыхҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит «Сара иҭысхуеит анасыԥ» ҳәа хьӡыс измаз, зылшарақәа ԥку ареабилитациатә центр ахь иныҟәо ахәыҷқәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Зыԥсҭазаара мариам, агәабзиараҿы еиуеиԥшым аԥырхагақәа змоу ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа даара илашоуп, акыр аԥхарра рыцуп. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа шьҭа изныкымкәа ишымҩаԥыргахьоу, аха сынтәа амҽха акыр идырҭбааит. Ацәыргақәҵа аартра иалахәын амузыкантцәа, аоператә шәаҳәаҩцәа, аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Ари аҩыза азнеишьа ацәыргақәҵаҿы зусумҭақәа цәыргаз ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи акыр ргәалаҟазаара шьҭнахит ҳәа агәра ҳгоит. Аԥсуа драматә театр иҳаҩсыз амчыбжь азы иҳаднагалеит апремиератә спектакль. Кыр шықәса раԥхьа Испаниа иҩыз, аиспанцәа ирызкыз Федерико Гарсиа Лорка ипиеса иахьа даара Аԥсны азгьы актуалра аҵаны иҟалеит ҳәа лгәы иаанагоит ахҭыс збаз, апремиера иаҭааз ҳкорреспондент Сариа Цыкәтаниаԥҳа. Уажәы лара ажәа лысҭоит. Испаниатәи апоет Федерико Гарсиа Лорка ипиеса «Бернарда Альба лыҩны» аспектакль алырхит. Ари апремиера Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым атеатрқәа рҟны иқәдыргылахьеит. Абар уашьҭа ҳара ҳҟны, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа аҳәынҭқарра адраматә театр аҿы иқәдыргылеит. Ари раԥхьаӡатәи қәыргыламҭаӡам ари атеатр аҿы Лорка иҩымҭала, аха акыр ҵуеит ари адраматург иҩымҭақәа араҟа иаҳмаҳаижьҭеи. Нас шәааи ҳахәаԥшып иҳаздырхиаз апремиера. Ари апремиера иадҳәалан ацәыргақәҵа еиҿкаан. Ара иаҳбо афотосахьақәа ҟаҵан аспектакль ашьақәгылараан, арежиссиори актиорцәеи русеицура ҳдырбоит аҽазыҟаҵарақәа анымҩаԥысуаз аламҭалазы. Афотосахьақәа авторс дрымоуп Наала Аҩӡԥҳа, дара ирыҵоуп адраматургиа, ибзиан иаадырԥшуеит аспектакль аҟаҵара иарбан атмосфероу иаҵаз. Иждыру еиԥш, аспектакль ақәыргылара шьаҿа-шьаҿала ахәаԥшцәа дырбаразы азырхиара аџьабаа ду ацуп. Аспектакль аҿы ихәмаруа актриса Хьыбла Мықәԥҳа лактиортә ҟазара адагь апиесаҿ лроль иабзоураны иаалырԥшит лышәаҳәаратә баҩхатәрагь. Сара ари аспектакль аҿы инасыгӡоит аԥҳәыс ӷар лроль. Аԥсҭазаараҿы зынӡа уи сылеиԥшым, аха исзымариоуп ҳәагьы аҳәара иашаӡам, избан акәзар, ароль зеиԥшразаалак ихәыҷума, идуума, анагӡара имариаӡам, аҭакԥхықәра адуп. Аиаҭым дмузыкантуп ари аспектакль аҿы, убри аганахьала маҷӡак исзымариазар ҟалап. Насгьы сызлашәаҳәаҩу ала исықәҿиеит, ари аспектакль аҿы ашәагьы насыгӡоит. Апремиерахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа, дара ари ахҭыс иазыԥшуижьҭеи акрааҵуеит. Атеатр ҳхәыҷы аахыс бзиа иаҳбоит, жәаҳәарада, ҳаԥсуара ҟазара гәҭылса зегьы аброуп. Ара имааиц аԥсуакгьы дыҟам ҳәа сыҟоуп, имааиц диашаӡам. Егьыс ирылааӡатәуп аҿар, аилароуп, ҳажәлар ирымчқәа еизыркәкәаны апиеса дуқәа, аспектакль дуқәа ҟарҵахьеит. Убырҭ идырҿиаз ҳҿар ахәаԥшыроуп, аҭоурых цәажәоит абра. Аҭоурых анцәажәалак, ахшыҩ арҵысуеит, нас аимак-аиҿак маҷхоит аҳәынҭқарра аҟынтә, ааӡара ацуп иара. Иазгәаҳҭароуп ари апиеса аԥҳәыс лдунеи, лыԥсҭазаашьа аартра ишазку. Бернарда Альба лхаҵа иԥсҭазаара далҵит, лара хәҩык аԥҳацәа лзынхоит. Урҭ рахьынтә ҩыџьа лыԥҳацәа хаҵак иахь ирызцәырҵыз абзиабара арыцҳарахь икылнагоит, аҵыхәтәаны уи зынӡа итрагедиахоит. Ари аспектакль аҿы ахәаԥшҩы ирԥшаауеит игәы зырԥшааша, дзырҵәыуаша, насгьы дзырхәыцша. Абас имҩаԥысит Бернарда Альба лыҩны аспектакль апремиера. Ари арубрикахь уажәазы ааԥхьара лаҳамҭар ҳгәы иамуит ахәаԥшцәа даара иргәаԥхаз ари аспектакль арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Лара уажәы ҳастудиаҿы дыҟоуп, шәааи ҳлацәажәап. Бзиала баабеит, Мадина. Раԥхьаӡа иргыланы ибыдаҳныҳәалоит апремиератә спектакль Бернарда Альба лыҩны. Иаҳбахьеит, аха изымбахьоугьы макьана ирацәоуп, маҷк ҳалацәажәар сҭахын. Сара раԥхьаӡа акәны сазҵаар сҭахуп, избан Федерико Гарсиа Лорка ақәыргылараз иара дзалышәхыз? Избанзар, арежиссиор дарбанзаалак арежиссиор имоуп, урысшәа уҳәозар, ипапкаҿы иара ииҭаху апиесақәа. Ари апиеса ҩбаҟа шықәса ҵуеит исыдыргылеижьҭеи, убригьы сгәы иҭакны исыман, избанзар, сгәанала, сара схаҭагьы иахьа ихьаазго апроблемақәа, атема, сара сгәанала, Аԥснызгьы даара иактуалтәу. Иара атема ҳәа аныбҳәо, иалкааны акры бызҳәома, темас иамоу ҳәа? Ауаҩы иразҟы ашьҭыԥшаара, иразҟы ашьҭалара, доусы иара ихатә азнеишьақәа имоуп анасыԥ иоурц азы. Арҭ рҭаацәараҿы ҳара иаҳбоит, абри урысшәала ирымҳәои, сообщество, абри аҭаацәара ахьынхо, рыкәша-мыкәша ауаа иҟоу зегьы, хәыҷык рқьабзқәеи ртрадициақәеи, ауаҩы ԥхьаҟа дцалартә еиԥш аҭагылазаашьа рнаҭаӡом. Иара Гарсиа Лорка древолиуционерын, излаҳдыруа ала, иара иҭахын ауаҩы иразҟы дашьҭаларц. Ауаҩы акы дазымхәыцӡакәа, дхьамԥшкәа, сгәылацәа ирҳәома, аҽԥныҳәа исырҭома, ԥхьаҟа дцаларц. Аха уи алшаӡом, иҳәеит Гарсиа Лорка, уара уҭаацәараҿы уаанызкылогьы ыҟазар. Ишәҳәарц ишәҭахыз зегьы еилаҳкааит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, азал аҿы итәаз ауаа зегьы, ахәаԥшцәа. Аха маҷк бырзааҭгылар сҭахуп бактрисацәа, иаҳдыруеит уа ароль назыгӡоз зегьы аҳәса шракәыз, актрисацәа иаҳдыруагьы ыҟоуп, аха иаҳзымдыруагьы ыҟан, шьоукы-шьоукы иаҳзымдыруагьы рҭ ирдыруазаргьы. Изусҭцәада, ишԥалыԥхеи абри атруппа убра иалахәыз? Ишалсхыз сҳәаанӡа ҩаԥхьа исҳәар сҭахуп, саргьы абри асоциалтә акаҭақәа уҳәозар, срылахәуп, иара Facebook. Убра ҽнак зны убыс ибзианы ҳрепетициа мҩаԥысит, сгәы иҭашәеит абри Facebook аҿы рубрикак ҟаҵаны, жәамш сактрисацәа бзиа ишызбо раҳәара, ауаажәлар рҟынӡа анагара. Иаԥхьазгьы ҳрацәаҩын уи арубрика. Са сзын ҭабуп шәахьаԥхьоз, аха са сзын ихадан абри, иара Гарсиа Лоркагьы убриоуп изиҳәо, ҳара даара иаҳцәыуадаҩуп ауаҩы ҳаиҿаԥшны бзиа дшаҳбо иаҳәара. Ҳара даара иаҳцәыуадаҩуп дшаҳҭаху, ҳгәы дшақәшәо аҳәара. Уи аамҭазы сара абас лабҿаба рыла схыԥшыланы исҳәазгьы уи хәыҷык ибаналтәхон. Сара убыс исыӡбеит абри асоциалтә сетьқәа рыла дара, сара издыруан дара ишаԥхьоз, сактрисацәа, адресат дара рахь акәын иххаз. Убри азы даргьы исарҳәақәоз рацәахеит. Егьыс ралхраҿы ари шыҟоу шәымбои, ари арежиссиор актиор даналихуа, актриса, актиор даналихуа, даара дхәыцуеит. Ари актәи авариант акәӡамызт, ари акыраамҭа сцәагеит, аидкыларазы абри аҩыза асостав, аха аҵыхәтәаны ишьақәҳаргылаз асостав сара даара, даара сарлахҿыхуеит, даара иманшәалахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҩыџьа ыҟоуп раԥхьаӡа аус зцызуаз, уи Ира Коӷониаԥҳа, нас Елизавета Чкотова, урҭ раԥхьаӡа акәны аус рыцызуеит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Тома Ҩӡԥҳа, Изольда Рухаа, уи нас аспектакль збаз ирбеит закәытә рольқәоу инарыгӡаз. Нас ҳаӡӷабцәа рызегьы, алшара сышәҭозар, рыхьӡқәагьы сҳәар сҭахын. Уи Циала Инаԥшьба, ари еицырдыруа уажәы афильм Аԥсныгьы иаарго Софичка, Фазиль Искандер иҩымҭала иҟаҵо Софичка лроль назыгӡоз. Убри иреиҳабу аԥҳа лроль налыгӡеит Ангустиа захьӡу, нас Ашьна Ҳақԥҳа, Гәында Жьиԥҳа, Кристина Цымцба, Есма Кәыҵниа, арҭ аԥҳацәа роуп, нас Хьыбла Мықәԥҳа, абри иӷаруа аԥҳәыс ҳәа лроль налыгӡон. Ашәагьы лҳәон. Актиорцәа еилкаауп аспектакль аҿы урҭ, хымԥада, арежиссиор инаиваргыланы ихадоу ароль нарыгӡоит, аха уи адагьы иҟоуп асахьаҭыхыҩцәа, иҟоуп амузыкатә рхиашьа, убригьы ҷыдала шәазнеит ҳәа убас ҳгәы иаанагеит. Аиеи, атеатр уи ансамбльуп, арежиссиори актиорцәеи рыдагьы, аиеи, уи еиԥшым ацехқәа, ашәҵатәы зӡахо роума, абутафориа ҟазҵо роума, адекорациа ҟазҵо иоума, алашара ықәзыргыло иоума. Салагап акостиумқәа рыла. Сара даара сгәы иақәшәеит Стелла Анҭарԥҳа лыӡбашьа. Абарҭ акостиумқәа еиуеиԥшым аспектакльқәа ҳрыхәаԥшит. Ари еицырдыруа апиеса анықәургыло, даара иушәыроуп абри уара узнеишьа, насгьы урҭ аспектакльқәа уара ианубахьоу, акы еиԥшымкәа иҟаларц. Уи сара хықәкыс исымоуп, избанзар иҟалалоит, пиесак еицырдыруа ықәсыргылозар, самыхәаԥшхьацзар аспектакль сахәаԥшӡом. Избанзар џьара абар арҭ еиԥшуп, анантә хәыҷык згеит, арантә хәыҷык згеит, хықәкыс ус сара исымаӡам. Исҭахуп есқьынагьы сара схатәы ак цәырганы. Аха ари аҿы ирацәаны ҳахәаԥшит аспектакльқәа Стеллеи сареи. Ҳазааит абри аҩыза ашәҵатәы. Абри аҩыза ашәҵатәы ҳазааит, даара, даара итеатралтәу фактураны, иара сара исҳәарц исҭахызгьы аҳәоу даара ианааланы. Адекорациақәа Витали Қацәба. Ҳхәыцуан, хымз-ԥшьымз ҳхәыцуан. Зны иаҳхәыцит зынӡа адекорациада. Баша иеиқәаҵәа ашәҵатәы ашәҵаны ҳасцена. Аха усгьы иаҳзымгәаӷьит абри аҩыза адекорациа. Ашәқәа. Абарҭ ашәқәа иҟоуп аҩналарҭа, уҩналоит ууадахь, уаадәылҵуеит азеиԥш уада. Аха егьирахь ихоу, адәахьыҟа ихоу ашә ран илуӡом адәылҵра. Хымԥада, хымԥада, ассоциативла ухәыцуазар, уи абахҭа, абахҭагьы ҟалҵар ҟалон, аха ҳара иаҳҭахымхеит абас ишиашоу абахҭа адырбара, асахьаҭыхҩы Алашара. Дааҳгеит Москвантәи Алексеи Крючков ихьӡуп, раԥхьаӡа акәын иара Аԥсны данаа. Аус ицыжәуеижьҭеигьы раԥхьаӡа акәны? Раԥхьаӡа аус ицаҳуеит, насгьы хәыҷык ҩаԥхьа снеины исҳәар сҭахуп, иааиуаз аспектакльқәагьы ааԥхьара исҭалоит, избанзар убыс ҳаилеибакааны, убыс ҳагәра еибаганы аус ҳуеит. Хықәкыс имазеи абарҭ ашәқәа, ашәқәа еснагь ҳархәмарырц. 10-ҩык актиорцәа ықәуп асценаҿы, 10-ҩык, саҭамзар, 10-ҩык актиорцәа ықәуп асценаҿы, ашәқәагьы 10 ыҟоуп, убарҭ ашәқәагьы дара рхатә ҭоурых ааҳарԥшыртә еиԥш убыс ҳхы еидкыланы убыс аус ицаҳуеит. Амузыкатәы? Амузыкатәы, сара, дарбанзаалак арежиссиор хымԥада ихатә азнеишьақәа имоуп. Аха сара абри иаҳәо амузыка сыԥшаанӡа исцәыуадаҩуп иҟасҵо аилкаара. Амузыкоуп ихадоу, аԥхьа иалԥхо, усоума? Сара сзы, сара абри, урысшәала иуҳәозар, вдохновение згоит амузыка анысԥшаалак. Уи, хымԥада, сара апиеса аналсхлак издыруеит ишықәсыргыло, нас раԥхьаӡа акәны сара сашьҭалоит амузыка. Ара, ари аспектакль аҿы, хымԥада, хықәкыс исыман дара аиспанеццәа рмузыка сагәҭамскәа, ус иԥшааны, аха аинтернет аҿы иананысҵоз, ианысҵеит испантә музыка 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, аха оркестрқәа рыла инагӡоу. Дысԥшааит убри аҩыза акомпозитор Мануель де Фалиа. Уи нас излаҟалаз ала, иара Федерико Гарсиа Лорка, уи сыздырӡомызт, уи анаҩсоуп ианеилыскаа, иара имузыка аналсх ашьҭахь, 80% иаҳәо сыспектакльаҿы амузыка абри акомпозитор иҩымҭоуп, Мануель де Фалиа. Нас сашьҭалан абри Федерико Гарсиа Лорка бзиа иибози, амузыка дыззыӡырҩуази, еилыскааит, иара зеиӷьыҟам дмузыкантын, агитара рҳәаҩын. Абри Мануель де Фалиеи иареи еиҩызцәа гәакьақәан, даара еиҩызцәа бзиақәан, хә-концертгьы еицдырҳәахьан. Убыс абри аспектакль абри аҩыза азҵаарақәа рацәаны сызҭо, аха агәахәара ду снаҭо, убри аҩыза аҭагылазаашьа. Умакала еиқәшәеит, иашами убри? Еиқәшәеит, ус. Ахәаԥшцәа ирымоуп даҽа зҵааракгьы, избанзар акрынтә исаҳахьеит уи азҵаара ателехәаԥшра аамҭазгьы. Ианбашәырбало апремиера адагьы, апремиератә мшқәа адагьы ари аспектакль ҳанбазыԥшуеи шьҭа? Ари аспектакль сгәыӷуеит, нас, аиеи, арепертуар аҿы иҟалеит, худсовет театра ҳәа иҳамоу ирыдыркылт аспектакль. Иааиуа уажәы амчыбжь акәымкәа, ласы идҳарбалоит, аха уажәы хәыҷык, мчыбжьык, 10 мш аҟара хәыҷык сактрисацәа рыԥсы ршьоит. Рыԥсы ршьоит, избанзар ари аспектакль аҩныҵҟатәи аԥсҭазаара даара иласӡам, ирцәыцәгьоуп. Ҳара ари аспектакль ҩымз рыла иқәҳаргылеит. Хәыҷык аԥсеивгахара ҳҭап ҳәа, насгьы уи хәыҷык ахәаԥшыҩгьы хәыҷык даазыԥшны, даазыԥшуа. Аиеи. Хымԥада, иаазыԥшуа агәра згоит ишырацәоу, избанзар иазҵаауеит, асоциалтә даҟьақәа рҿгьы ирыԥшаауеит, анонсқәагьы ҳарзыԥшуп, ақәҿиарақәагьы шәзеиӷьасшьоит, Маџьана. Ҭабуп идуӡӡаны. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхы алашәырхәыр шәылшоит, аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианушәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз.